The car that Davido bought for his personal assistant, the white Venza, he has not finished paying. He's still owing the car dealer 4.5 million naira for over 4 years. Relationship therapist Blessing CEO don drag OBO come out like I better pass my neighbor. My correct, correct people. E say OBO dey owe e bestie wey dem dey call IVD 4.5 million since 4 years ago, and this time around, she drop her receipt less than few hours when Abu Salami don first talk say OBO dey owe am 218 million when dem take sign contract when e no fulfill that contract. My correct people, I throway salute for now. This one hot o. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time when you dey come across my channel and you never subscribe, abeg, no forget to subscribe and click the notification bell for more updates, so that anytime when I drop ogbonge gist like this, you no fit dey miss am. My people, e don reach the point wey be say I don dey ask myself, una sure say dem no do something on top of OBO head? Una sure say no be otumokpo, no be im dey worry this guy so? Because I see no reason when e be say people go dey drag your leg dey come out almost every day say you dey owe them money, and dem dey drop receipt dey follow am. Hey, hey, hey. And people when e be say dem no see food chop, you wey be poor man pikin, big man pikin dey owe poor man pikin, then poor man pikin dey support big man pikin make e no pay poor man pikin. Sense dey there. Hey, hey, my correct people, this one loud o. Blessing CEO come out with her full chest. Na Very Dark Man na im carry the wahala come o. Una know say Very Dark Man go Lagos, e go greet OBO, say na OBO na im host am. So e chop, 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 you know, dem lodge am for one of the best hotel, e chop jollof, e chop every medemedens when e hand go fit touch for there. So, and una know say this Very Dark Man and Blessing CEO, they don get one small gbege because of Mohbad wife. The thing don dey extend dey go. The thing matter don dey get branches o. So, na im Blessing CEO come come out o, na im come drop one video. That video, na she come talk say, since you get money wey you dey lavish on top of Very Dark Man, and Very Dark Man talk say he no go comot hands for Mohbad wife waist, make you come pay your igbese first, since you be money monger. Come pay your igbese. No be to fly Very Dark Man from Abuja to Lagos with private jets, buy medemedens for am. Come pay your igbese wey you dey owe IVD for more than 4 years now, and they talk say the money na 4.5 million. Kweke. Make una listen to the video first, my correct people. I thought you said you are an activist. You claim to be an activist, but a selective activist. They've been calling Davido out for owing different people different millions of naira. Have you addressed the issue? Davido intimidate people, collect money for show that he does not go. The car that Davido bought for his personal assistant, the white Venza, he has not finished paying. He's still owing the car dealer 4.5 million naira for over 4 years. Have you addressed the issue? Yes, so that na the video wey e cause gbege. After Blessing CEO don drop that video finish, na so Cutiefly come out to Davido mama. Una know, of course, na. Hey, na so e come dey tell make she drop her receipt, make she drop her receipt. And most of una know say this Blessing CEO, she like to clout chase. She like to clout chase well well. So because of that one, even when she dey talk true, people no come believe. But they didn't know that she came prepared. When Blessing come drop receipt, the thing come shockalize a lot of people. So when Blessing CEO do that video talk say make Davido pay am the gbese wey e dey owe IVD for how many years now, since e sabi do notice me for social media. Before you know it, na so IVD sef come drop e own o. E come talk say, abeg, Blessing CEO, make e leave am for waist o. E come say, na so IVD come quickly drop am for his story. E come talk say, Davido is not owing me a dime. Please, please, please stop speculating fake news, and all love to my bros at Davido. May God keep blessing you. As e come talk that one, e come be like say e wan disgrace Blessing CEO. Na the thing come burst her head o. Na she come talk say, okay now, if na the road wey you wan take am pass, im ready, im go carry receipt, im go drop am, everywhere go scatter. Na so Blessing sef come send message to the IVD, come say, IVD, you say OBO no dey owe you money. Okay now, since you wan disgrace your papa, I go show you that you don't bite the finger that fed you. I go pull all your teeth comot for your mouth. OBO, no vex, I mention this because IVD cry day and night to be how wicked wey you wey be OBO be to him. Ikechukwu Ogbonna Dare. War don start o. First, you go start with my 200 million naira wey you owe me. Hey, hey, it's time to fight for the dead o. Na me go be your karma. Na so Blessing send a strong message to this IVD, say na me go be your karma o. So before you know it, na im Israel DNW come come out o. Una remember when Blessing talk for that video, e say na the money wey Davido take buy motor for Israel DNW. Una remember Davido buy motor for Israel DNW. E come dey happy, my oga, dey roll himself for ground. We no know say na gbese money na im dem take buy the motor for am o. Hey, nothing wey we no go see for social media o. Na so Israel sef, una know say any small thing, e don stand up for Davido. We no know say na this motor wey dem buy for am, na im make am any small thing go run come out, leave my oga. Even when e see say Davido dey shy shy for plate, e go dey say leave my oga. Na so e send serious warning to Blessing CEO. E come say, you this Blessing, yeye woman, good for nothing CEO. Let this be the first and last time you ever use my name or my oga name for your clout chasing as usual lifestyle. You dey mate. Ah, you think say na I be Very Dark Man? Did IVD ever told you my oga owe him kobo? Shebi you wan mate? You go see am now, fine, fully 100%. You this yeye woman, just face Very Dark Man o. That is just overlooking you. I no dey go police o. My own and your own na face to face. My people, now see the way wey Israel just take come with a full chest. E come be like say the thing wey Blessing talk now na lie. And many people now come just back am up. They come talk say yes, you need to give this Blessing water water. That is the Chivido fans o and the 30 BG people. You need to give am. This her own don dey too much. Una know say Blessing don clout chase well well. So people now dey think say anything wey e do, she wan take am clout chase. They no just believe say, hey, Blessing CEO get receipt of wetin she dey talk. So as e come talk am finish, na so Blessing sef come be like say na she deactivate her IG o. So na there online in-laws come dey jubilate o. Even Kitty sef, when e talk say make Blessing CEO bring it on, you say my pikin dey owe you. E even tell us say, this Kitty, sometimes, I no just know whether na love e dey show Davido or e wan see the end of Davido before e go correct Davido, because at this rate, me, I no sure say na love na this lady love, whether na lady, whether na man, I no know whether na love e love Davido. E just like e just wan see the end of Davido, provided e dey get him money, because it's obvious say this one no be ordinary blogging again, you know, because this guy is going out of hand. E don go out of hand totally, and you are not seeing anything wrong with him. Can't you see that his credibility, say the thing don dey go down? Even small small musician wey dem come yesterday, like the Rema, Omah Lay and the rest, wey be say na bros na dem dey call Davido. Na Davido na e come be smallie for where dem dey, because of the way they disgrace himself for social media up and down, and you are still clapping. That means say they won't really see the end of Davido. Make Davido shine him eyes o, because all these people wey dey think say dem like Davido, at the end of the day, you go see am say dem wan just see his end. Na only the thing wey all of them dey after na the money, and the money now we don see am say na gbese money, no be Davido even get the money. All of una dey worship am for. My correct people, this one go shock all of una. Before you know it, my correct correct people, na so Chivido fans and the others, una understand now, they don go her page, they don dey bombard her, they don go her DM, na she just deactivate her IG. So dem come dey think say dem report am, dem do different thing, na im make dem deactivate her IG. Dem no know say this, dem say cunny man kpai, cunny man bury am. Dem no know say this Blessing CEO sef, she sef, she be cunny cunny woman. She know how to handle them, you know, na im really fit them. So my correct correct people, na she come deactivate her IG o, not knowing that she dey gather evidence o. Na dem come see am say, you see am, na lie o. Even Kuti sef come carry the gist. Na lie, you see am. IVD don come and talk say Davido no dey owe am one kobo. She no see where put face o. Na im make am now, they don collect her page, na im good for am. Na once Blessing CEO just show, my correct people. When Blessing CEO show with her receipt, na so online in-laws come take hand hold head o. Dem no expect say Blessing CEO get receipt o. Na so e come drop the voice note, not knowing that that time when this IVD talk say make Blessing CEO no dey call him name, say Davido no dey owe am one kobo. As the video just go viral, when Blessing CEO take call out Davido say make e go pay gbese when e dey owe this IVD, they don, you know, now they don already send them threats to this IVD, because the shame is too much. They don already send am say, oya, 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 You want make this one join the one wey dey ground? Una know now, if Davido dey owe people like that, e get people wey dey work for am wey be say they go wan silent you, one way or the other. So maybe dem go now go send the same threat or all those things to this IVD now. So na him make IVD come send that message to Blessing CEO say make e comot him name for this their wahala, say e no dey owe am 10 kobo. Before you know it now, the OBO now, they come pass back sharp sharp. They come go pay the IVD the money wey they talk say they no dey owe am. They come go pay am the money. My people, I shock when I see this audio. I shock because if you see am na latest one, I'll see the date and everything. Na so they come go pay am the money o. As they wan come pay am the money, they no come pay am all the money finish. Make una for see am say this OBO sef na bebeye man o. E come pass back go pay am. E come pay am half of the money. They talk say e still remain about 500,000. So na him IVD come talk say, ah, he don see the money o, but the money no complete. Make una listen to the voice note. Point of correction. I have never lied on your name. Yes, Davido is owing me money. You know, you too, you know Davido was owing me money. It's not something that is hidden, you know. And when I had issues, he never showed up. He didn't do anything for me. More like Zlatan. Sure you get. Then I started tapping into his, what's it called, DM, send him several messages. More than 2 months before he responds. Every day is send account, send account, send account, send account. So I was sleeping yesterday. I was sleeping, you know, the afternoon. I was sleeping. I had my bath, so I was sleeping. Then I saw him. I saw, after I woke up, then I saw Israel's calls. I saw Davido's, their crew, everybody. And I saw Davido's message on my DM say, "Alpha, I don send am o." I said, "Okay, thank you so much." So when he sent it to my agents, and I asked them that how much did he send? He said he sent 4 million. I said, "My money is not 4 million." They said that is what he sent. I kept quiet. I shall just say, "Okay, no problem. Make this one go. We learn every day, right?" Shebi una don listen. So as he come drop that voice note finish, na Blessing share am. Then he come talk say this is an evidence of his voice note. And this morning telling me he has been paid. Check time and date o. I will start from the beginning of how this whole drama started and how we met. Just buy popcorn because the gist sweet with receipt. So they no expect say Blessing CEO e go see receipt drop like this. So as he come drop the receipt, everybody come keep quiet. Even the kitty sef, shame no. My correct people, na to do this one o. Who come wear OBO agbada of holy gbese? Why e come be say na gbese e come dey owe everywhere? E say be big man pikin. E no fit dey pay people money when you dey owe them. And people when dey clap for you, you go give them small peanut like giveaway. They go dey say, "Hey, leave him, mind your business. This is not." At this rate, na suppose dey shame. Make una help am dey shame o. All of una wey chop for the money. Na see where giveaway wan carry una go. OBO for people to the extent sef, they don even carry title, they don change am. Na own BO. Then they come dey call am own BO. They say na OBO. They don demote the title. Some say na own own one. Onigbese o karara kororo. Onigbese o karara kororo. Komale kororo kororo. Onigbese kororo. My people, apart from blogging, I get talent too. I still get talent to become musician. If I say I no wan do blogging today, I go just drop my phone, drop my gadget, I go enter music full time. Una see am now. Put on your dancing shoe. Karara, komale, kororo, onigbese, karara, kororo, onigbese. Na wow, we no expect this one. Defending ministers in the house. Una don tire to defend. Una go defend, defend, una go tire. No evidence. All these people, the one wey dey sweet me for inside, dem dey drop receipt. Shebi una don see am say na fake life all these celebrities na all of them dey live. If dem dey tell na Davido buy house for this one, Davido buy handbag 5 million, buy wristwatch. No be the same music wey e dey do, no be the rest dey do. Thank God say dem no talk say e dey do yahoo or e dey do one thing. Thank God say at least na only gbese e dey do. E go sign contract with people, use their money, then e go wan shut them up by force. Una go really dey clap put. No worry, e go reach your body. If e no reach your body, e go reach your loved one body. Make una no forget say all these people wey be say Davido Davido dey owe them gbese. So there were once his fans that really love him the way wey you dey claim say you love am, say you dey support all those things. So dem no expect say e go reach their body like this. Na so e go still take reach your body. Imagine, see the receipt now wey Blessing CEO drop now. Cutie sef no fit talk again. Shame no let any of them talk again. This na the same Cutie when e come be say e come wan dabaru Sophia Momodu name. E talk say Sophia Momodu talk say make Davido settle am with 20 million, abi 25 million. E no gree. Na im make am say make e no see pikin again. Make una look am, make una check am. Davido be like person wey even get 20 million, not to talk of to say una wey still carry belle dey hope for child support, nothing for una, nothing. Shishi no gum Davido. Dem don change the name to own own one. Dem say na own own one. This internet children na wa for una. Una no get work. Eh? Dem don change the title sharp sharp. Some say na own B O, no be OBO again, na own. So when somebody even talk say na Debito, say na Debito, no be Davido again, say na Debito. Abeg, make una let me laugh o. Abeg, make una let me laugh o. No make I carry the gist come now. They take drop am, take drop am for now. Most of them no expect say Blessing CEO go drop receipt like this. So we dey pray make more receipt no come o, because Abu don drop a receipt. Other small small ones still dey wey be say fear no go let them even still drop the receipt, because you know say before you say make you talk now, they go send people from underground now, make them go shut you up. So una know how the game be now. So una wey be say una dey support OBO, I dey ever dey tell una say una no dey support Davido with love. Una dey support Davido with wetin una go fit collect from him hand, and out of greediness, una dey feel say una love, una no love Davido. Una wan see the end of Davido. Shebi una don dey see am now. Una talk say e no mean, but the credibility nko? The credit wey Davido, all that name and that respect wey Davido don build all these years, because wey dem, all of them just be like say we just dey see everything just dey fly because of una. I tell una say Chivido fans, they go send Davido carry am go where you no know. Make una go Twitter, make una see wetin dey happen. A whole OBO, big man pikin. See the way people dey take am dey rub children, children wey dem born today, all of them dey take am dey draw am for ground, dey rub am. Una suppose still take am cover face. Una too love OBO. E don reach time to show una love. Why una no gather money? Make una gather money, make una go help am pay. Abi una see anyone wey don deny? The one wey Davido no deny, you go know say na true. Sharp guy, e pass underground run go pay IVD, make e be like say na lie na Blessing talk. Na Blessing drop the receipt. This Blessing sef, na baddest on her own na e be. Na you be the baddest. Na you be the, na Blessing be the real baddest. See am, una eye go dey clear small small, because since una no want person wey go tell una truth, eh? See the way people dey disrespect Davido up and down. The time when Sophia come that day, tell una say, I think he talk am that time when this Cutie wan spoil her name, wan dabaru her name. Talk say he say make Davido carry money give am, he no gree give am. Na the thing na he dey pepper am for body. Talk am clean and clear. He say this guy no be wetin una dey see for social media, no be so e be for ground. I wonder now wey never see OBO for eye, wonder now, even the Cutie no know am for eye. Na social media all of us for now, but the one I take carry the matter, e just be like say una know am personally. Even when you know am personally sef, it's not enough, it's not guarantee for you to know who that person be. Until you live with somebody, na you go know person character. Una carry the matter, una change am first, una change am to all people enemy. Shebi una talk say if you marry, if you don marry, things go better. Why e come be say since wey you marry, na everywhere dabaru? Onigbese o karara kororo, onigbese. See the title wey everybody dey call am. The thing dey pain me for body. E dey pain me for body, make I not lie to una. Because this na name wey this guy don dey build since how many years? See, e no reach a twinkling of an eyes, everywhere just scatter, everywhere dabaru. Plenty ones dem still dey every day. Davido no talk. Davido we know na e dey roll mouth. Na see am now, see e dey available everywhere recently. Even for BB Naija, e dey available. So if he's not talking, mean say the thing na true. As e pass underground, go pay IVD now. If to say e get the money to go pay that Abu, e for still go settle am underground sharp sharp, so that the thing dem go cover am for there. But that one too big, eh? Amaju, that one dey for that side. No be the other small raw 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 wey e be say all of them dey, wey dem be like the mende mendes wey dem dey around. Na dey here dey support nonsense. E buy this one, e buy this one. Una no dey ask am where e dey see money. Make we see am say e come display say e buy this one, e buy this one again. Una go first ask am say whether e don settle gbese. No be people money take dey buy all those things o. Eh? If papa get money, just be like say na this papa, una just respect yourself. Other celebrities dey, Wizkid dey there, Burna Boy dey there, even the upcoming one, all of them dey there. 2Baba dey there. When he come meet, all of them dey there. Why be say na so so him one na people dey call Onigbese? Why be say na only him one? Why dem no dey call the rest? And wetin make am e no dey bring him own receipt too? If the rest dem call am Onigbese, dem go drop their receipt. Why him sef no dey drop him receipt? If dem no drag am for belle 1 week, 1 week, one trouble, the next week dem go drag am for gbese. Only you, you dey do roller coaster. That is, dey do am turn by turn. This week na for belle, the other week na for gbese. Una dey clap and put. Una go see where the thing go land una. Una go see say open eye, e no dey pay. All this thing na because of open eye. Una no wan tell am the truth. I just dey sorry for some of una because most of una, the way wey I dey see am, if una get pikin, na only God know how that pikin go don be. E no go get him go home training, anything wey e do. Even teacher sef no go fit correct am for school because the way una take dey take Davido matter dey waka, na there I take know say una own parenting go get as e be. Make e still come out now, make e come defend now. Dem don drop receipt, make e come defend. I dey tell una say all these people, dem no get anything for Davido. Davido sef, in mind, he suppose don know say all these people, nobody send am. Go read the 30 video wey dey follow am. Nobody really send about the Davido. Na only this money na im make dem dey worship am. Nobody really send about am. Na this money make dem dey worship am. And the money now, e don cast. We don see am say no be get the money. Na people money na im take dey do big man. Na money wey you take your hand work, wey be say na your money, your legitimate money, na im be your money. All those ones na people money. Just dey oppress them because of the power and the authority and the influence wey you get for Nigeria. People wey you know say, even though say dem carry you go court, dem no go fit do anything because of the influence wey you dey. Many people dey talk say, somebody dey tell me now say, Lady G, tell this one make e carry am go court. Why you no tell am make e carry am go court? How many people don carry their matter go court for Nigeria wey you say the thing get head? Eh? Peter Obi, if e be say court dey work for Nigeria, even Peter Obi wey suppose to be the president as people take talk am, why e be say e no fit win the case? Eh? If dem no come social media come talk like this, many, many people go still fall victim. So dem coming to social media, even before, even though say dem go carry the matter go court, dem go come social media so that you sef no go fall victim, so that no be say tomorrow now you go talk say you no know, you no know, you no know. Eh? My people, abeg, make una try, make una dey talk true sometimes. Eh? I know say na small small change wey dem dey give una, but make una get am for mind say all those small small change na from people money dey give una. So all of una, una go vomit that money. All this gbese gbese wey Davido dey owe up and down, if you say make we talk true now because of Chioma, you wan please Chioma, you wan make Chioma dey look am like money monger. Eh? But that's not the right way. If the Chioma love you, go love you naturally, whether you get money, you no get money. But this one wey you dey prove to am say you get money, you be rich man, money na water for where you dey, no get wetin you take am dey do. Whereas na people money na you take dey do big man for am. Na because Chioma, you wan please Chioma, people dey say, "Ah, God when, God when." Na Davido take fall for this gbese now. Now dem don wear am onigbese agbada. See am now, dem don change the name from 001 to 001. Make una just check am now. From OBO to OBO. My people, that one no gel for ear now. Ah, abeg, make I leave this matter, make I hang the matter for you. Make una drop una comment below at the comment section. How una see am, how una think am. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye. I thought you said you're an activist. You claim to be an activist, but a selective activist. They've been calling Davido out for owing different people different millions of naira. Have you addressed the issue? Davido intimidate people, collect money for show that he does not go. The car that Davido bought for his personal assistant, the white Venza, he has not finished paying. He's still owing the car dealer 4.5 million naira for over 4 years. Have you addressed the issue? So many pending issues around Davido himself. Sit in that your dirty room and address it. What did you do? You went to Lagos claiming that Davido told you to stay for 1 year. You did not even stay for 1 week. You rush go chop food, 12,000, 20,000 naira, they pursue you.